Magega y'ekiumbe gia EPRA komentari igoriria maguta wano nigo sekta y'obonchereria asensemo y'obosombi yanyorire omuchando kubwatekana n'erigorierio bakoerera abana bodaboda nigo baine kibuna banyere kwa bakonyora obokongu ase okwenyorera chikastoma chabo ekiagera nigo batema komenta ligori bono nigo baganirie eserikali kurigereria engane ya soboime nabo igokoene kibuna rigoriria maguta yanyere kwa likoirana inse omurikito Josephat Misi na tarera chinsemo imiyorogongo wagusi na gutwariganiria orobotiuru asinjira y'ubwikirano ko elimorio kamaga yogutenwa kwae omurayo gatano bwense Dr. William Ruto bono obogima bwa Kenya nigo bogende tokoba agobogo konga anene kubwatikana nekiumbe keligetene teligoria mabuta EPRA kyanyara kobage komenta amabuta ase chishiringi emerongo ebere twamuire muna bana bodaboda ase ngencho igoriria mabuta ria mentire twanyorire nga customer njikalikori na bigibigi twamuire nga bono tigatwirane para torarosie para ase sarigete bono tukunyara koni oko uchukubika mafuta na moteja toko momentre igoria gukani ngata kunyara bono turi kunyara kogendande bono kuruma binaje taiga kominemo indemo kono ko kamatenga mente kendo kan kubatakana babwatani ase sekta y'obosombi anene ase sema ya bodaboda nigo bayeganirie serikali nyare ko bagikwira libaga na koenekia buna ligo liria nyare ko baliko guna ende elio obonjerere bwabo bonyare ko babokorekana ase enchira y'oboikirano yongo sabase birangere byane serikali twatorete ese abarengi bose bacorete murayi to William Samoei Ruto irania ancha maftari unagendera tesirigudi yakali engoro yagendera kera muisonde mutondo kwa pipo wapizete watu de wali mamto amente mono mbuta bone gato kono kutwande ya 22 twarenge gosaba eserikali yo mheshimiwa murayo itutwanje twachorete okuruku mheshimiwa William Ruto toko gosaba iga akikwarenge gwanja otoiraneria mafuta yanse because gwatotebetinga bottom up bono twanyorere bito bikare gokina akikwarenge gwanja otoiraneria mafuta yanse egera toirane para tokore biashara koripoteria NDZ TV korwe county ya Kisii.